Ҫип, бисер, хаклӑ чул, пӑлан шӑнӑрӗпе сухалӗ тата ытти те. Карттӑна тӗрленӗ чухне темӗн те усӑ курнӑ. Чӑваш Ене регионсенчен ӗҫсем килме пуҫларӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче вӗсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курава тӑратаҫҫӗ. Тӗрленӗ Раҫҫей фестивале хутшӑнакан кӑткӑс эрешлӗ карттӑсемпе Алина Сусметова паллаштарать. Йӗппе ҫиппе хӗреслетсе ӗҫленӗ, яка эрешленӗ, бисерпа усӑ курнӑ. Регионсенчен ҫитнӗ карттӑсене тӗрлӗ мелпе тӗрленӗ. Ӑстасен хӑйне евӗрлӗхӗ куҫа илӗртет. Хитре эрешсене ҫӑм пусма, пурҫӑн, канва, кӗҫҫе ҫинче те курма пулать. Вун-вун ӑста ӗҫӗсем фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Регионсенче хӑш-пӗрисен карттине пӗр ҫын тӗрленӗ. Сӑмахран, Рязань картти как раз пӗр маҫтӑр ӗҫленӗ. Пирӗн пата ку карта килнӗ те ӗнтӗ. Магадан карттине, сӑмахран, унта вӗсем ушкӑнпа пӗрле пуҫтарӑнса пӗрле тунӑ ҫак карттӑна. Хӑш-пӗр ушкӑнӗсенче 60 маҫтӑр патне те ҫитет. Ҫавӑнпа та ку фестивале хутшӑнакансен маҫтӑрсен шучӗ питӗ пысӑк. Магадан облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ ӗҫ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрать. Карта ҫинче нумай чӗрчун. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Паллӑ пӗр юмахра патша хӑйӗн пурлӑхне шутлама тӗллев лартнӑ. Эпӗ, паллах, патша мар, анчах та Магадан облаҫӗнчен ҫитнӗ ӗҫ ҫинче чӗрчунсене шутласа кӑларма пултартӑм. Кунта пирӗн пӗр ту качаки, вунултӑ упа, вунтӑхӑр пӑлан, тӑватӑ кашкӑр тата ытти чӗрчун сӑнарланнӑ. Магадан облаҫӗнче пӗтӗмпе тӑхӑр муниципаллӑ пӗрлешӳ. Вӗсем кашнийӗ хӑйӗн тӑрӑхӗнче мӗнле чӗрчунсем пулнине сӑнарлама тӑрӑшнӑ та карта ҫинче. Упапа пӑлан Чукотка тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ ӗҫре те нумай. Картта ултӑ тӗрӗҫ хатӗрленӗ. Вӑл пӗтӗмпех тӗрлӗ чӗрчун тирӗнчен. Кашни регионӑн хӑйӗн курӑмӗ. Тӗрленӗ чухне йывӑҫ сухӑрӗ хытса пулнӑ илемлӗ чулран пуҫласа пӑлан сухалӗ таранах усӑ курнӑ. Пӗлтерӗшли вара регионсем хӑйсен культурине туллин кӑтартма тӑрӑшни. Кашни регионӑн хӑйӗн пуянлӑхӗ, апла пулсан карттӑсем те вӗсем тӗрлӗрен. Мӗнле хӑйне евӗрлӗхпе палӑраҫҫӗ-ха карттӑсем? Вӑл карттӑсемсенче эпир тӗрлӗ историклӑ памятниксем курма пултаратпӑр, археологи памятникӗсене курма пултаратпӑр, хула ячӗсене, район ячӗсене. Вӑл карттӑсене тӗпчесессӗн эпир Раҫҫей культурине, Раҫҫей мӗнле халӑхсем пурӑннине курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне географи те вӗренме пултаратпӑр вӑл карттӑсем тӑрӑх. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти ҫинче пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, майӗпен-майӗпен сахал усӑ курнӑ материалсене вӗсем ӗнтӗ халь хӑйсен регион карттисенче ытларах усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Янтарь пирӗн кунта, сӑмахран, вӗтӗ-вӗтӗ кӑна вӗт-ха, а халь кунта пысӑк лаптӑк йышӑнакан янтарлӑ Калининград облаҫӗн янтарьсем нумай. Пирӗн пата килсе куракансем пурте сӑнаман пулӗ, пирӗн хӑш-пӗр регионсен пулӑ тиррине усӑ курса тунӑ пӗчӗк вырӑнсем пур. А халь, сӑмахран ӗнтӗ, пысӑк карта ҫинче тем пысӑкӑш лаптӑкне ҫак пулӑ тиррипе хупланӑ. Вӑл ун пек уйрӑмсем пур ӗнтӗ чӑнах та картӑсем хушшинче. Хальлӗхе 24 ӗҫ Чӑваш Ене ҫитнӗ. Фестивале вара 70 ытла карта хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.